Mungoro haracha bizicharo we Nauraha magawe tingwino we Abandi bagutanze kwishira we Akawe haracha bizicharo we Mungoro haracha bizicharo Nauraha magawe tingwino we Abandi bagutanze kwishira muwe Akawe karachari zicharo we Wabukererewe bagakiga we Wabukererewe bagakiga Sizongera kwiruka Abeno guhagara inyuma Zaba ndi kumwe umukenga uriye Magase mugihe kitazashira Dusabana na jambo Mazaduha ijambo Tuvugira ijambo Imbere ya jambo Haguruka mukunzi wanje we Wino tujane dori tubarira shize Haguruka mukunzi wanje we Wino tujane dori tumba ngona jori rashize we Uburazo buraruye kwisi Igihe cyo kuzigira kino ninacho kirageze Wino tujane mugenzi we Iyo tujane heza kurutaho dutuye Tuzabana na jambo Mazaduha ijambo Tuvugira ijambo Imbere ya jambo Wino tujane mugenzi we Iyo tujane heza kurutaho dutuye Tuzabana na jambo Mazaduha ijambo Yo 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 Whoa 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 Hallelujah! Hallelujah! Katuganira umwanya muto ijambo rivuga ngo kubera isi cyitegererezo. Ndio muda kidogo sana nika. Kubera isi icyitegererezo. Baba we. Turi mu gihe kigoye kandi kiruhije kare nababwiye ngo abisi ntibashobora kutwemera. Kubera kuko titurabise. Turi mu gihe isi dushaka impamvu. Turi mu gihe isi dukeneyeho igitutsi cyangwa se isi ikeneye kuba tuvugana. Aya magambo umugaragu w'Imana Paulo yandikira Tito. Uyu mugaragu w'Imana Paulo yamwohereje kuyobora itorero ry'Ikerete. Ikerete ngo nahantu nakagwa kari hagati y'inyanja ya Mediterane. Paulo ngo amwoherezayo aramubwira ngo genda uzoshe kuyobora abano bawe. Kandi ngo yoherezayo Tito ari abayuda ariko Tito ngo akaba umunyamahanga. Bari abantu bagiraga agasuzuguro batabashaga kwemera undi muntu utari mwene wabo. Paulo yoherezayo Tito aramubwira ngo genda uzoje gutunganya uzasigaye bidatunganije. Ariko aramubwira ngo abantu nkoherejemo baragoye ni babi baragoye cyane. Ikintu gusa kizotuma ubana nabo mugahuza mugashorerana nuko uzobabera icyitegererezo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Turi mu isi itadukeneye. Turi mu bantu batadushaka. Tujana n'abatadukunze. Duturanye n'abatadukeneye. Turamukanye n'abatatwifuriza ibyiza. Ariko ikizotuma
tubana nabo nukubabera icyitegererezo. Ndiyo. Amen. Icyitegererezo nirimo myiza. Pawulo aramubwira ngo Tito we wiyerekane nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza, wiyerekane nk'icyitegererezo muri Nyabiheke. Amakuru azavugwa agenda yongera agaruke, yongera asubigwemo, yongera agaruke, ari kubere Nyabiheke icyitegererezo cy'imirimo myiza. Kubera kuko ibiduhiga byo ntibizobura. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Biduhiga ntibizobura. Aravuga ngo wiyerekane nk'icyitegererezo cy'imirimo myiza. Aravuga ngo no mu magambo yawe Tito ntugapfe kuvuga amagambo upfa gutera waraza. Uzuvuga ijambo umenye ngo rino jambo ubwo ndivuze ntangaruka rizongeraho. Niko hahandi mwene data yagarutse kuvuga neza undi muntu. Kuvuga neza undi muntu biraruta byinshi. Kuko uzuvuga umuntu nabi ejo nawe bakakuvuga. Icyo umuntu azabiba nicyo azasara. Aramubwira ngo ubicitegererezo ngo kugeza ubwo ababisha bawe bashaka impamvu bakayibura. Ugomba kubera abayuda icyitegererezo. Usomye runo rwandiko neza, Pawulo yamubwiye amakuru. Aramubwira ngo kugeza ubwo uzohindura imirire yawe. Nusanga abayuda bakunda bino bijyo wowe utabikunda, ngo uzobijye kubabera icyitegererezo. Nusanga amataku bataza bakenera ko wambara ishati, uzambara ikoti kugira ngo babere icyitegererezo. Icyo utari ukunze uzogikore kugira ngo babandi babere icyitegererezo. Aramubwira ngo uzohindura indyo. Nusanga bakunda bino bijyo utabikunda, uzobireke urya ibyo bakunda kugira ngo ababisha bawe babura aho bakuhera. Umva kaza, hari ibyo twigomba kugira ngo tugere ku bindi, hari ibyo tureka kugira ngo tugere ku bindi, hari ibyo twigomba kugira ngo dusaidiye abandi. Kubera isi icyitegererezo. Atukuzwe sana. Hallelujah. Amen. Kubera isi icyitegererezo. Nicyo kitunani. Tukiri hano ku isi ntabwo bizokunda ko twobana twese gutya ngo dushorerane, kuko abantu duteye ukuntu kutariko. Umwe afite imiterere keretse twubahirije bya bindi mwene data yavuze ngo ukihanganira integeke za mugenzi wawe. Ariko isi idukeneyeho impamvu, isi kiraduhiga, isi iradushaka. Icyo tuma gusa tubana n'isi igatuza ikemera tukayiyobora ni ukuyibera icyitegererezo, kandi icyitegererezo cy'imirimo myiza. Icyitegererezo cy'imirimo myiza yabivuze mwene data numva biramanutse. Nari nahawe ijambo rivuga ngo umuntu wese izina ryiwe ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo azojugunywa mu nyanja yaka umuriro. Ejo mukazorigarukaho. Umukwe n'umugeni baramagara bati ngwino niba nawe uzumvise hamagara uti ngwino. Amina bibejo dorarazana n'ibicuwe amaso yose Asambeba. nanone amen. Yesu mwana we nanditsemo dolongezala. Yesu mwana we abamukunda twese abamukunda, twaba turiyo cyangwa twarapfuye, tuzahindurwa duse nawe
ukamukoraho yakuvuga nawe ukamuvuga oya beri si cyitegerereza kweli kabisa haleluya kugeza ubwo ababisha bawe bagushaka impamvu bakagira gute akayibura bakayibura cyitegerereza Tito ugiye mu bayuda baragoye ugiye mu bayuda Tito we uri umunyamahanga Tito itonde gusikizotuma gusa mushorerana nawe mukumvikana niba kujana aho uzoja yamubwiye amagambo nkayabwiye Timoteyo aramubwira ngo abagore bakuru zo bafate nka nyoko abagabo bakuru zo bafate nka so abasore zo bubahe nkuko mu kigero cyawe abakobwa bato zo bafate nk'abashiki bawe uzobubahe uzobabera icyitegererezo ku buryo bazogushaka impamvu bakagira gute bakayiba bazaba guhiga none ejo bakaguhiga ukabacika kuri bagazana muri ino nzira kugira gusa ngo ukunde ugire lakini kuwachielelezo amen cyitegererezo cy'imirimo myiza garagaze mu bantu imirimo yawe abantu bo kuvuga kuko abantu niko duteye two kuvuga nabi ejo tukongera tukakuvuga nabi ariko nukuri kw'Imana iyo wabaye icyitegererezo cyonyine kiza gisibangamye imirimo mibi baza bakuvuga none ejo bakongera bakabuvuga ariko neza iyo uri mu murongo ukaba uri mu murongo uri icyitegererezo kizima nukuri kw'Imana biza bitinda bonyine bakongorerana bakavuga ngo nukuri twaramubesheye bonyine bakihindukiza kandi bagatangira bagatekereza guyereka twamuvuze gutya twakoze gutya ariko nitwara neza kagerageza uko shoye mu nkambi hano kubana n'abantu umuturanyi tukaramukanya uwafushije nkamusura uwakoze ubukwe nkabutaha ufite ushonje mfite icyo mfite nkakimuheza tukabana n'abantu bose amahoro basaba gutuka none ukwezi kwa kabiri ntukoza guhuruka bazabongorerana bakavuga ngo nukuri twarahemutse bakaza batangira ngo twobonana nawe twobonana iyo wabereye abantu icyitegererezo baza bagenda bagatsindwa iriya bakagaruka bagushaka bagusaba imbabazi tubabarire ruboneka we twagize gutya tugira gutya ariko tumaze kugenzura neza turakurikirana ikintu n'ikindi twasanze twarakubesheraga kubera iki yatubereye icyitegererezo cy'imirimo myiza kubera kuko ibitugerageza zo tukiri hano ku isi ntibizobura bazotugerageza mu gitondo bazotugerageza nimugoroba bazotugerageza saa sita bazakugerageza mu myambaro bakakugerageza mu mvugo bakakugerageza mu mafaranga nta kantu inzira zose satani azazicamo kugira ngo arebe uko uteye ariko ikizotuma bitungana bera abantu icyitegererezo uzubangamirwa n'iki mu buzima bwawe ukagenda wihebye ngo baragututse ukagenda wihebye ngo bakuvuzeho nabi ukagenda wihebye ngo bimeze gutya oya iyo ugenzuye bigize yararirimbye ngo byanteye kwibaza ngo imva n'imvano yazo byanteye kwibaza imva n'imvano yazo aravuga ngo niwumva bakwita igisimba niwumva bakwita inyamaswa uzohindukire utekereze wibaza impamvu bakwise inyamaswa imva n'imvano yazo atukuze sa haleluya ndafashwe kabisa batayarisha numvishe ko namaguru agororoka semene haleluya amen niwumva bujya bakwisa umuntu ntabwo ngo arihagararo umuntu usuye nguyu umuntu n'ubumuntu niwumva umugore bamwisa umugabo bujya n'ibikorwa bye tuzamuri Imana icyubahiro yego haleluya bujya niwumva umuntu bamwita igisimba
abandi bati ni inyamaswa muntu, bati ni igikoko, bati ni icyo ntazi. Byanteye kwibaza imvo n'imvano yabyo, byanteye kwibaza imvo n'imvano yabyo. Haleluya, haleluya. Niko biba bimeze. Usugenzura wisubiramo wibaza ngo se ko barangereranya n'inyamaswa, ko baranyita igisimba gute, ko barangira agasheri gute, himalakasiya. Umuntu uyu nguyu, umuntu n'umuntu, niwumva umwana bamwise umugabo, burya n'ibikorwa bye, n'ibikorwa by'umuntu. Nguriya mwana ngo nubwo ari umwana ariko ni umugabo, nguriya mugore ngo nubwo ari umugore ariko ni umugabo, burya ngo ni ibikorwa bye. Cyitegerereza umuntu uyu nguyu tubona, si ikigihagararo, si aya mashati, si ibi birato, si aya makositime, si ibi bitenge. Umuntu ni ubumuntu. Kino gikorwa amaze kudukoresha, kiriya nicyo gikorwa cy'ubumuntu, kivuye ku ndiba z'umutima. Niko ijambo ryatubwiye ngo umuntu wese atanga uko agize gute. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda Imana yaduhaye ubuzima we, iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko twese dukunda Imana yeme yaduhaye ubuzima we. Uwakugira inama yo kumenya Imana ngo witure imanza sana niyabagabo we, uwakugira Imana yo kumenya Imana ngo witure imanza sana niyabagabo we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yeme yaduhaye ubuzima we. Inokasiya devo nigeze guhura n'umukire we, bamwe bakize cyane kurusha abandi. Amubaza ati surajahe mugabo we, longoza mandi malaka. Icyo ngo aravuga ngo icyampa ngo nkongera ngo nkaba umusore ngo nkitwarira ubutunzi bwanje, icyampa indura ngongera nkaba umusore we, maze nkitwarira ubutunzi we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we, iyaba uko dukunda amadolari we, iyaba ariko ngo iyaba ariko dukunda Yesu we. Tuzamura Imana icyubahiro. Yego yego, haleluya haleluya. Prime sokina pema sikalaride petsa ayila faranga. Niko yememe cyitegererezo, ube cyitegererezo no kwifaranga, no kwifaranga. Ugeze guhura n'umukire we, bamwe bakize cyane kurusha abandi. Ndamubaza ati suragana mubyeyi we, icyampa ngongera nkaba umusore we, maze nkitwarira ubutunzi bwanje we. Iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaduhaye ubuzima we, iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda Imana yaduhaye ubuzima we. Haleluya haleluya. Pima
iyaba uko dukunda amafaranga we, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we. Nomela kasimela iyaba uko dukunda amafaranga, iyaba ariko dukunda ngo Imana yaguhaye ubuzima we. Sanga urebe uko umeze, uraberewe, uri smart, uri sawa, uri muzima. Uko wikunda yaba ariko wakundaga Imana. Bwira mugenzi wawe ngo bera abandi cyitegerereza. Nabashije Bibiliya we, igitabo cyuzuye amateka y'ukuri we, hakurya y'abaruzi we, iwacu niho nzicara nkaruhuka we, sinzongera kwiruka we, habe no guhagarara inyuma y'ibihe we, zaba ndi kumwe no mugenga w'ibihe we, mpagaze mu gihe kitazashira, tuzabana na jambo masaze ijambo, tuvugira ijambo, mvugire yemewe, wino tujane mugenzi we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo mazaduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo, wino tujane Yesu we, ni wowe utazansiga, fata ukuboko tujane ukomeze unereke inzira, izuba rirarenze kandi inzira ni ndende, wino tujane mugenzi we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo mazaduha ijambo, yo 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 yo. Ariko ngwirasizewe nabashije bandutawe, uko nakwiruka inyuma y'imisi nayo ntinsigewe, negereye n'abakambwe ngo bangire inama isumba izindi mu buzima. Je n'ai jamais trouvé la réponse que je veux, je n'ai jamais trouvé. Aïe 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 aïe. Nabashije Bibiliya, igitabo ngunda cyuzuye amateka y'ukuri we, hakurya y'urwo ruzi iwacu sinzongera kwiruka, habe no guhagarara inyuma y'ibihe, zaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, mpagaze mu gihe kitazashira, tuzabana na jambo mazaduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo. Haguruka mukunzi wanjye we, wino tujane dore itumba rirashize, uburavyo burabije ku isi, igihe cyo kuzwigira kinyoni nacyo kirageze yemewe, wino tujane ngwino wezi we, wino we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo, tugirira ku Imana ye. Haleluya, haguruka mukunzi wanje we, wino tujane dore itumba ngo naryo rirashize we, uburavyo burabije ku isi, igihe cyo kuzwigira kinyoni nacyo kirageze, wino tujane mugenzi we, iyo tujane heza kurutaho dutuye, tuzabana na jambo mazaduha ijambo, tuvugira ijambo imbere ya jambo, wino tujane mugenzi we,
iyo tuja ni heza kurutaho tutuye tuzabana na jambo azaduka ijambo yo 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 wo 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 hallelujah hallelujah nikiasigata bema tangu atukuza sa amen bima la kasime bima la katina rabo Paulo numvishe ku bintu bifunguka ngwaje kurangira safari yiwe yandikira umugabo witwa Timote aramubwira ngo Timote yowe uzihute ngo uzoze kundeba kandi aramubwira ngo uzihute igihe cy'imbeho ngo kitaraba uzihute Timote kandi aramubwira ngo nzokubwira aho uzoca ariko Paulo wihute wishire bigikunze ye mana we wihute wishire hakika mungoro haracha bizicaro we nauraka magawe tingwino we abandi bagutanze kwishira we mana we akawe haracha bizicaro we mungoro haracha bizicaro nauraka magawe tingwino we abandi bagutanze kwishira mowe akawe haracha bizicaro we wabukererewe bagakiga we wabukererewe bagakiga wihute wishire bigikunze wihute wishire